fi yw Non Elias. Fi'n byw yn Cribyn, jyst yw Llambed. A fi yn gweithio llawn amser i Hywel Dda, yn neud cefnogi y iaith y lleferydd. Dwi'n fam i 2 o ferched, so mae Sioned yn 10 a mae Beca yn 8 mewn pythefnos. A beth yw Melysion Mam? So Melysion Mam, busnes bach yw e, rhywbeth fi'n neud o'r gegin gytre yn creu ffydj mwy na dim. Ond erbyn hyn, fi wedi dechrau neud scones, Welsh cakes, gyda gwahanol cynwysion. Ond i fi, beth sy'n bwysig yw fi'n trial, cyn bod fi'n dechrau neud unrhyw beth, fi'n mynd nôl i llyfr reseitiau myngu. So maen nhw'n reseitiau trial bod yn draddodiadol, dim pob peth, ond trial. So, yeah. Oedd e'n fwriad y ti i greu busnes o'r dechrau, neu nath e dyfu mas o ddiddordeb? Na, dim bwriad o gwbl. Ddim hyd yn oed wedi meddwl am y beth. Oedd e jyst yn rhywbeth bob Nadolig, i ni'n trial wneud anrhegion bach fi a'r merched wedi wneud gytre. So, Lenny dechrau meddwl o beth allwn ni'n wneud sy'n bach yn wahanol, a dechreuon ni botian wedyn gyda ffein. So, wedd fi a'r ddwy fach yn chwilio reseitiau a mynd nôl i llyfr myngu, sy'n draddodiad oedd cael ffydj yn pan nhw'n fach. A jyst dyfod efo ni, o'n i'n gweithio fe, wedyn rhoi bant a pobl yn hoffi fe. A jyst dechrau gofyn, wel, ti wedi meddwl, ti gwerthu fe? A ni fel, wel, na, dim really. So dyfod efo ni, really. Yeah. A ble ti'n cyflenwi nawr, felly disgrifio, felly cyn y cyfnod clo, felly, ond ble o ti'n gwerthu? So, i fi, fi'n credu fi a'r merched, really, yw'r busnes. Felly fi yn dwi wedi bod yn mynd i farchnad y bobl yn Llambed bob ail a 4 wythnos dydd Sadwrn o'r mis. A wedyn jyst archebion, really. Pobl yn cysylltu, moyn anrhegion, neu jyst ffansi rhywbeth melys, neu beth bynnag. Yeah. Beth oedd yn gyffroes te yn y cyfnod pam nes ti benderfynu sefydlu'r fenter? Beth oedd yn cyffroi ti fwyaf? Cyffroi neu codi ofn, sa'n siŵr, achos oedd e ddim i fod yn fusnes, so wedyn wnaethon ni ddechrau meddwl y byti fe, fel teulu, fi, y merched a pod, yn fe eistedd lawr, so y merched sydd wedi dewis yr enw, a sa'n mwyn gyda'r logo, nhw sydd wedi, fel mae fe fel ysgrifen plentyn ar bwrpas, achos fi yw mam, yn fe. Nhw sydd dewis y lliwiau, so wedd hynna I gyd yn eitha cyffroes, bod e'n codi ofn falle, wedd e'n eitha cyffroes, oedd e'n rhywbeth bod ni gyd yn gallu gwneud gyda'n gilydd hefyd, so, yeah. Beth oedd yn codi ofn de wrth fentro I fyd busnes? Gwybod dim byd am rhedeg busnes, fi'n mwy na dim byd, achos, unwaith chi'n dechrau edrych mewn I rhedeg busnes, mae e'n anferth, dim just gweithio ffydj a mynd â fe I werthu. Mae popeth behind the scenes, yr rheolau, a'r alargennau, cynhwysion, popeth, cyn bod e'n actually cyrraedd y farchnad. Faint o ymchwil i'r farchnad bues ti'n neud o ti a'r merched? Wnaethon ni tipyn bach o ran edrych ar tudalennau cymdeithasol, gwneud searches a hyn a'r llall, edrych ar y we am gwmnïau lleol. Byddwn ni'n mynd I siopau lleol, fel siopau anrhegion lleol, falle I weld beth oedd I gael. Byddwn ni, ond I fod yn onest, wnaethon ni ffindio mas bod ddim lot I gael. Mae digon o mass-produced ffydj I gael, ond dim byd lleol gallu rhywun brynu fel anreg o le maen nhw wedi bod ar eu gwyliau neu math na o beth, gyda'r ochr bersonol o fe. So,
So wedyn wrth gwrs dath y ffeiriau Nadolig a hyn a llall sy'n bod ni'n mynd i'r pethau hynny a ffeiriau haf. A with neb, neu braidd neb yn gwerthu ffydj na. So ni'n meddwl, falle bod. Cyllbach yn warnad. Ie. Faint o gymorth o ti'n sôn am bod yn codi ofn o ti, faint o beth oedd tu ôl i'r llenni fel petai. Oedd yna unrhyw gymorth i gael i dy baratoi di wrth sefydlu'r busnes ac ar ôl sefydlu'r busnes? Wel, ges i agori ar llygad i wedi gwir, achos mae cymaint o bwyslais yn cael ei roi nawr ar prynu'n lleol, a prynu o Gymru, a bwyd Cymru. Mae lot o gymorth i gael na. O'n i ddim yn gwybod ar y pryd, ond fi wedi ffindio fe erbyn hyn. So, bys i lawr yn y ganolfan yn Horeb, canolfan fwyd yn Horeb, a o fy ni wedyn, nes i fel rhyw gwrs dydd oedd gyda nhw ar dechrau busnes bwyd yn Nghymru de. A o fyny wedyn, ges i wybod y byti Cywain, so cwmni Mentergarwch Mam, Busnes Cymru, a'r holl beth am ddim. O'n i ffili credu fe, chymod, cymaint o help. A hyd o'n nawr, chymod, codi ffôn, a mae rhywun yn gwybod yr ateb. So, ges i sioc achos bod cymaint, achos o'n i ddim yn byd fel un o'r blaen. So, oedd e'n y Gorea Llygad bod cymaint o help i gael. Os na, beth yw'r mathau o ffydj, pa mathau o ffydj wyt ti'n neud? A cwestiwn pwysig, pwy yw quality control? So fel wedes i, mae yw busnes teuluol. A mae'r teulu yn ei hangi ers bod fi wedi wneud y ffydj. Mae pawb yn cael nhw mewn yn rhyw. Gwirfoddolwyr, siarad. Yn gwirfoddoli, helpu mas, So, pawb a'i ffefryn, really. So, fi'n gwybod, os fi'n gweithio ffydj caramel hall, fi'n gwybod i roi ffôn i so-and-so, chmod, neu beth bynnag. So, a fi'n trial mae yn anodd amser Pasg, creu fath o ffydj erbyn y Pasg. Y bwriad llynedd Nadolig llynedd i wneud rhywbeth erbyn y Nadolig, ond jyst is i ddim bennau. So, ddim fishing gwaith, a'n anffodus, dis i ddim i'r bennau. So, falle, Nadolig lenni, falle, gen i weld. Wyt ti'n mwynhau broses o greu? Fi yn mwynhau jyst am y rheswm, mae e mor wahanol i beth fi'n neud rhwnt 9 a 5 o dydd. Hollol wahanol. So mae jyst yn neis i wneud, mae e fel cael seibiant, really, jyst i wneud rhywbeth gwahanol. A amser fi'n mynd i'r farchnad, falle bod un o'r merched yn dod gyda fi, ond gan amla fi ar ben yn unan, so mae'n neis cael amser ar ben dy hunan am bellwaith hefyd. Bellwaith. Wel, ti wedi cyffwrdd, ti'n fam, ti'n gweithio llawn amser, ac eto mae'r busnes wedi datblygu, a ti'n sôn am y cynnyrch gwahanol. Beth yw'r cynlluniau o ran datblygu? Cyn y cyfnod clo, weddi neitha bisi, weddi yn fisi, nes i fel busnes bach, nes i ymuno gyda criw o famau eraill yma i mis Mentrys. A ni'n famau, mae'r plant yn mynd i'r un ysgol, i ni gyd yn gweithio, ond wedyn i ni gyd gyda busnes bach hefyd yn neud amryw bethau. So nes i ymuno nhw a wedyn ni'n mynd wedyn i wahanol llefydd. So wedyn yna cyn y cyfnod clo, ers mis Mawrth, nes i gymeryd y penderfyniad, really, fi'n gweithio llawn amser, fi'n fam, a nawr wy'n i'n gwybod bod yna athrawes hefyd. So, penderfynes i, fi ffili wneud popeth. So, yn anffodus o ffydj gath fynd. So, tan Sul y Tadau, wy'n i ddim ti gweithio ffydj o gwbl trwy'r cyfnod clo. Ond nawr, i fod yn onest, sa'n gwybod, achos sa'n cweit yn siŵr, fi'n rhagweld, fi ddim llawer o ffeiriau Nadolig. Sa'n gwybod, ond, chmod,
fi lwcus, fi yn gweithio llawn amser, so dyw e ddim yn incwm, yn brif incwm, so gen i weld, fod mae fe'n beth sy'n mynd i ddigwydd yn dyfa. Mae'n siŵr bod pob busnes neu fenter, maen nhw wastad croesffyrdd, a falle bod y cyfnod clo yma wedi dod y croesffordd naturiol. Odi, definitely. Achos fi'n credu cyn y cyfnod clo, wy'n un ofnadw o fysi, a bron y bod, mae'r balans, mae rhaid i chi cael balans, a wedi wedi mynd yn fysi, so wedi rhaid meddwl, beth ni'n mynd i wneud, siwt ni'n mynd i weithio hyn, ond wedyn wrth gwrs dath y cyfnod clo. So nawr, o ran fi'n bersonol, gan bod fi yn mwynhau yn swydd siwt gymaint, dyw e ddim yn opsiwn i roi fyny. Felly, falle bod eisiau lleihau bach o'r ffydj, falle, sa'n gwybod. Ond, so ni wedi cyrraedd fyny nawr, fi wedi goffo meddwl bach y beth i fe, ond wedyn dath y cyfnod clo, so sa'n goffo meddwl amdano fe nawr, yn bach to, ond yw e. A pe brofiad, ydyn sôn am y mamis mentrus. Pwy fath o brofiad yw cael y rhwydwaith na? Mae rai fi wei, mae fe'n lot o help. I ni gyd gyda plant bach, i ni yn gweithio, ond amser i ni'n mynd i, enghraifft, ni wedi bod yn y bandstand yn Aberystwyth, a i fod yn onest, os nad i ni'n gwerthu llawer, does dim ots, achos ni wedi cael diwrnod ffantastig, jyst yn cloncan, a dala lan, a newyddion, sydd yn bwysig. Mae fe'n neis wneud nawr ac yn y man, ond wedyn mae fe hefyd yn neis pethau fel, pethau fel tax a pethau fel i, os da unrhyw un arall syniad o beth ni'n neud, so mae'r wastad rhywun yn gwybod yr ateb, so mae fe'n eitha neis cael bod yn gallu holi rhywun wedyn, reit, mae problem hyn, neu mae hwn di gweithio'n rili dda, So, mae'n neis cael y rhwydwaith. Cwestiwn ola, pe bai na rhywun sy'n chwarae gyda'r syniad o greu menter fach newydd, bydde dy ti air o gyngor iddyn nhw? Go for it, bydden ni'n gweud. Pam llai, beth ydych chi golli, ynddo fe, dechreuais i'n bersonol, weithiau i batch o ffydj, gwerthes i rheina, so bydd digon da fi wneud 2 batch o ffydj, gwerthes i rheina, so wy'n i'n lwcus bydd ddim gormod o gostau wedi mynd i seto fel lan yn lle cynta, so beth ydw fi golli, really, ynddo fe, ond sa'n gwybod, fi yn y swydd nawr ers 18 o flynyddoedd, a fi'n dwlu fe, ond wedyn mae'n jyst yn neis cael challenge, ynddo fe, rhywbeth gwahanol i wneud. So, gyda chi unrhyw syniad, ffindiwch mas bach o wybodaeth falle bit i fe, cerwch y bit i lle, i weld beth arall sy'n gael, a just go for it. Triwch. Cyngor. Bydden ni'n gweud. Non Elias, diolch o galon i ti, a dymuniadau gorau i'r fenter yn y dyfodol ar ôl y cyfnod hwn. Allai jyst dweud, mae'r ffydj caramel hallt. Endigedig. Diolch yn fawr. Dymuniadau, Melysion Mam. Diolch yn fawr i ti.